si mama nga patudluan ko nimo basa kay di ko kabalo. Na, nara ba ko'y gibuhat nga rin? Si mama di ay. Na may gibuhat Mong ni anak bitaw to siya nga anak ko nimo magpatudlo og basa. Ala sige, ari na imong basahon bi. Ti, tudloy ko pirmi og basa ha. Kay ni ana baya to si ma'am namo nga praktisun ko basa para makatun ko. Mayroon kay bakasyon pa. Naay makatudlo nako. Ayo ka balaka, tudloan ti ka. Basta maminaw lang ka nako, nya isulod sa utok ng akong gipang tudlo nimo. Uti maminaw ko nimo ni. Ako isulod sa akong utok. Asa man ani imong basahon? Kanis. Kanis, ayun naman di ini. Tuto raman di ini. Sige na, magsugod na ta. Ti. Te. Ti. To. Tu. Ti, tuto. Ikaw. To, tita, tito. Tarong basa. Sige, balik ta. Te. Ti. To. Tu. Ti, tuto. Ti, tuto. Oh, very good man lagi. Sige, kanina pod. Bu. Tabo. Bu. Tabo. Sa. Tasa. Sa. Tasa. Ma. Tama. Ma. Tama. Ba. Taba. Ba. Taba. Tu. Buto. To. Buto. Ito ba? Tarong magbasa bi. Bad na kayo na imong ba da. Di, ikara ko na ibasa. Masulod ba sa imong utok? Mao na diha ron. Di man ka maminaw na ko god. Maminaw diha para makatun ka. Di kay unahon ng duhal-duhal nimo. Sige, last na ni kay naa pa ko'y buhaton. Ugma na sad. Sige na. Bu. Tabo. Bu. Tabo. Sa. Tasa. Sa. Tasa. Ma. Tama. Ma. Tama. Ba. Taba. Ba. Taba. To. Buto. To. Buto. Kana may ganahan ako, maminaw. Sige, ika na say basaan ni. Bu. Tabo. Sa. Tasa. Ma. Tama. Ba. Taba. Buta. Buto. Umanati. Kabalo na ko mabasa gamay. Salamat kayo, te. Very good. Kana may ganahan ako. Makasabot dayon ba? Nya, ugma na sad ta practice balik ha. Okay, te. Ugma na sad para mabansay ko basa. Para di na masuko si ma'am. Take na ko og eskwela. Para makaingon na si ma'am na
maayo na ko mubasa o dili na ko niya kasab-an o dili na ko mahadlok mubasa o pabasahon kong ma'am. Mong maningkamot jud ko og practice ti.